Dobar dan, zovem Silmir Velerić, dolazim iz Bosanske Otoke. Pa ja znam da ste vi otoci uvijek uz Žubor Une pjevali Sedalinku, znam da tu ima puno dobrih pjevača i siguran sam da ćeš i ti pokazati da si jedan od predstavnika tih dobrih, lijepih, mladih pjevača. Harmoniko moja, suzom nakvašena. Stani. Ajde, probaj to više pjevati. Tako malo intonacije samo. Harmoniko... To isto, više. Više, ja. Harmoniko... Isto. Moja... Harmoniko moja, suzom nakvašena, znaš li da je moja draga isprošena? Snijeg pade na behar na voće, snijeg pade na behar na voće, neka ljubi kogod koga hoće, neka ljubi kogod koga hoće. Ti si relativno mlad i bitno je da slušaš sevdah, pjevaš sevdah, imaš dovoljno godina da se malo posvetiš i vježbanju i da malo poradiš na vokalu. Dobro je to, znači malo si mi nesiguran, ali ja mislim uz malo više vježbe i da će to biti tako. Trema. Jel da trema? Dobro. Selmire, kakvi su komentari žirija, šta kažu? Pa nije baš nešto. Malo trema je odradila svoje. Jesi li ti zadovoljan? Pa i nisam baš. Zašto? U čemu je sad problem? Nisam prvu pjesmu otpjevao po njihovoj intonaciji, a druga pjesma u redu. I šta sad ti misliš o svemu tome? Očekuješ li da ćeš proći? Pa ne baš.